Online Manipuri numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi laisomna khurumjari ahanbada maroiba pau Kangpokpi SP Kuki singna attack tawrakpada asopan nanglei Kuki ICU yoba yaure Kangpokpi da Kuki singna nongmai kapa hore hauzik Chingda lo laitabaga chap manare Kuki Millitantsing na phongna afaba makhalgi Khutlai Paiduna tholakpada kanana su athingba pide Pauning kholegi lakhucherke Manipur hugaina ba honaraliba sida furuf pumnamang nangangminasi Manipur furuf kunthraga taret leiba apikpa leibak amani leiba asi maning tamba tonganba leibak ama oirambadagi India gi fibanungda tinsinkhiduna India gi state ama oiri asigumba India gi apikpa state asida Kuki singna Kuki homeland ama Manipur dagi khaidoklaga semnanabagi-damak akanba lan chatharaktuna honarakli Manipur dagi tonganba administration amagi-damak demand tawraduna Manipur gi wangmadagi changlakpa Kuki Millitantsing gi mateng lauraga Manipur gi major community mitai da landaduna makhoina Kuki homeland sembada yaugadaba mafamsingda leiba mitai singi yum kai mai thaduna amadi nongmai kapsinduna hatpa yauna tanthoragli Kuki singna makhoigi homeland ni haina laujariba mafamsingda mitai sing changluba fawba khudongthiba tari mafam asida hojai mitai Kuki gi irang thoklei irang asi tha kun sujilakadawraba fawba karamba matamda loigini haiba ngamdaba fibamda leire Kuki singna makhoigi homeland manungda chali khaliba maru oiba Churachandpur Kangpokpi amadi Moreda leiramba mitai sing amu hana hanjilaktuna leiba ngamdanaba thawrang pumnamak loikhre aduga atai Kuki singna khundaba mafam singa naknabada leiba mitai singi mathakta landaduna makhoina pamjariba Kuki homeland da yawnanaba honari Kuki singna makhoigi homeland ama semnaba honabada atai leiriba furuf amatada tainade maitaidani tainariba Masida mitai nataba furuf singna makhoidadi Kuki na landade haiduna mitai Kuki gi irang asi yengduna leibagi fibamda leiri fibam asida hangninglibadi Kuki na Manipur gi separate administration gi damak Manipur dagi apambalam laukhibada maitai natana atai furuf pumnamangna adumak yaragadra Manipur gi ngamkhai amadi apunbagi ngamkhai ngakpa asi mitai khaktagi oirabra haibasini Manipur da leiriba furuf pumnamakini maduna Manipur gi ngamkhai kaidanaba honaba haibasi furuf pumnamaki oifam thoi khanna ngamkhai kaidanaba honarakpa pumnamak punna thengnaminaba chumgani